Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw July ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve tiˉ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ k'o, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi suh laˇ ve pa taw, mehˇchawˇma chi nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ kaꞈ uiˍ la-oˬ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, yaˇ chi htaꞈ yawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ ve pa taw, yawˇ ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha bon yehˬ taˆ ve, bon lawˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ taˉ ve teˇ hpaˍ chi maˇ ha lehˬ g'a-oˬ. Yawˇ yaˇ chi hk'e te suh tcuh laˇ ve k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi hpehꞈ bawˬ jaˇ. Mawˇ la ve teˇ yanˇ, naˇ htoꞈ ma hpehꞈ la ve, zuhꞈ kaꞈ maˇ mehˍ-oˬ ve, caˇ kaꞈ maˇ mehˍ-oˬ ve, chaw kaꞈ caweh ve yawˇ-e ve, naˬ ve pa taw shaˍ laꞈ g'oˍ geh ca k'awꞈ maˍ-e ve, shaˍ laꞈ g'oˍ k'awꞈ chaˍ k'awꞈ teˇ nyi k'o, nawˬ ve chi a naˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, a htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve, hpehꞈ la ve awˬ lawn a k'awꞈ na nyi leh, oˇ hk'e k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ, nawˬ ve chi suhˉ ve oˇ ve teˇ ceuˬ a cuˇ leh g'a gu tuˬ ve, suhˉ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ hk'aˇ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo venˇ a ve suhˉ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ laˇ, oˇ ve g'a-e laˇ k'o nawˬ htaꞈ gu laˇ k'oˆ piˇ ve. G'a kaˇ leh yawˇ kaꞈ na-e gaˇ jaˇ ve pa taw, teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ k'ai leh ca na-e ve yoˬ. Chi teˇ yehˬ k'ai k'o-e, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve pa taw dawˇ haˍ ve, chi teˇ yehˬ k'ai k'o hpu shi maˇ cawˬ ve a dawˇ haˍ, oˇ teˇ yehˬ k'ai k'o yaˇ law duˬ law a dawˇ haˍ ve, awˬ nu teˇ yehˬ k'ai k'o awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ daꞈ ve a te dawˇ haˍ ve a te leh, teˇ g'aˇ teˇ law teˇ g'aˇ teˇ law g'awˬ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ teˇ chaw zuhˇ-oˬ, teˇ yehˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ law ce. Shu dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ve chaw, ca k'awꞈ shawˍ nyi a k'o, yawˇ ve hk'e ceh maˇ heˆ jaˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, suhˉ ve kaꞈ maˇ g'a ve hk'e shaˍ laꞈ g'oˍ geh k'awꞈ k'ai ve shaˍ laꞈ g'oˍ. Nawˬ k'oˆ ve suhˉ ve maˇ g'a-e laˇ. Maˇ dawˇ haˍ ve teˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve law. Shu dawˇ haˍ dawˇ, shu dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ngaˬ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ maˇ gu, ngaˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma k'awꞈ sha laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ a leh, k'oꞈ-e ve oˇ teˇ haˉ kaꞈ zuhꞈ mehˍ ve, mvuhˇ tiˇ la htaˇ caˇ mehˍ leh k'awꞈ chehˇ sha la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve a poˍ ehˉ chi awˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chaw teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ law maˇ heˆ k'o teˇ law, teˇ law maˇ heˆ k'o teˇ law cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve pa taw g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve law, yaꞈ shi htaˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, 33 awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ laˇ k'o, chaw yaˇ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ, ngaˬ meh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve yoˬ nawˬ. Nawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ laˇ, nawˬ k'ehˉ tsuhꞈ piˇ a nyi naˍ laˇ k'o, ngaˬ meh chaw hpehꞈ a sheˍ law. Chaw hpehꞈ ve pa taw g'a hpuˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taꞈ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 suhˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ awˬ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ paw la ve yoˬ k'oˆ ve le. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ tawˆ la puiˉ leh chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ laˇ-oˬ, hpu k'awꞈ le awˬ tehˬ k'o paw la ve chaw ca tuꞈ hkanˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ naꞈ htaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve Haˍgaˍraˆ geh kaꞈ paw la ve Iˉsaˍmeˍlaˆ kaꞈ yawˇ yaˇ yoˬ. Saˍraˆ geh paw la ve Iˉcaˆ kaꞈ yawˇ yaˇ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ yaˇ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍraˆ chi Iˉsaˍmeˍlaˆ awˬ e awˬ yaˇ g'aꞈ baꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nyi ma ca sha sha dawˇ ve laˇ. Aˍbraˍhanˍ nyi ma sha ve maˇ heˆ, nyi ma maˇ sha kaꞈ te maˇ lawˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ miˇ ma lonˉ hkawˇ aꞈ na leh, Haˍgaˍraˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ g'aꞈ baˬ piˇ ve, yehˬ k'a caˉ daꞈ leh yaˇ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ Aˍbraˍhanˍ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˉ ve. Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve tiˉ te kaꞈ shu maˇ heˆ heˆ k'oˆ leh hk'aiˉ leh beu leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve g'a hkanˍ ve shu nyi paˍ ga paˍ maˇ cawˬ. G'a tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ ma g'a haˍ g'awˇ leh shu hk'aiˉ shu beu leh htawnˍ hk'aw geh ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ tawˆ la piˇ sheˍ hk'a jehˇ te g'a k'oˆ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ teˇ hpaˍ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ chi oˇ hk'e maˇ k'oˆ leh maˇ heˆ heˆ te ve htaꞈ, maˇ heˆ heˆ sheˆ peuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ g'a va ve yawˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ dawˇ nyi le. Daˍviˆ yoˬ law k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ k'o, yaˇ maˇ yaˇ hk'aˇ yaˇ yaꞈ daꞈ ve, yaˇ hk'aˇ yaˇ te luˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ awˬ lawn a caˉ daꞈ k'o, Daˍviˆ kaꞈ nyi ma ca sha ve maˇ heˆ, ca zuhꞈ mehˍ ca caˇ mehˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi yawˇ ve jawˇmawˇ te ve leh G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ heuˆ tcuh, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ, a naˍ a gawˬ a caˉ daꞈ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'o 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma ehˉ k'oˆ ve chaw 13 awˉ hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ liˇ laˬ ve yoˬ ve a. 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ k'oˆ law k'o, 20 hk'awꞈ hpaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, awˬ hpawˇ heuˆ cawˇ ve awˬ yanˇ. Nyi chi hk'e te laˇ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ g'a, awˬ suhˍ kaꞈ fiˍ peuˬ k'o, naˬ gu ve tuˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, naˬ gu laiˉ paˍ maˇ cawˬ, chaw geh k'ai maˇ hpehꞈ, tsuhˇ nuˬ buiˇ nuˬ. Chi hk'e ceh tuꞈ hkanˍ ve, Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˉ awˬ zuhꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, shehˆ chi hiˉ k'awꞈ hk'a gaˬ awˬ to teˇ hkoˇ awˬ to suh leh hkui sheh leh hk'e k'ai maˇ gaˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh iˉ kaˆ hiˆ a laˇ kaꞈ, yawˇ a chiˇ keu laˇ paˍ a cawˬ, yawˇ k'ai a gaˬ leh yawˇ a na e shehˆ chi hiˉ k'awꞈ gaˬ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu na e piˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ hpehꞈ ve k'o, naˬ ve gawˬ ve aꞈ taˍ leh yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn a caˉ daꞈ leh tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve k'oˆ chaw caˇ poˬ maˇ g'a hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ g'a kuiˬ teˇ hk'ai tiˉ cawˬ ve le. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 14 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui kanˉ te hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ teˇ yanˇ le suh ve, suh htaˇ peuˬ e ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ haˍ tuˬ chi suh htaˇ peuˬ ve. Ca pa teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve le k'o, g'a ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ-a k'oˆ ve, taˇ g'awˬ hk'aˆ k'oˆ ve, htaꞈ ma pa taw ngaˬ ceh chi hk'e ca hpehꞈ tcuh laˇ ve leh shu htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve leh taˇ dawˇ k'oˆ ve, hpehꞈ la ve aꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ, maˇ hpehꞈ kaꞈ g'a hpehꞈ laˇ-oˬ leh hk'a leh hkanˍ yuˬ-a ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12, 23 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yaˇ naˬ htaˇ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, yaˇ suh k'oˆ laˇ leh teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ hehˉ leh veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le yawˇ suh ve chaw k'awꞈ teꞈ la tuˬ mehˉ teꞈ ve, ngaˬ hui ceh tiˉ suh tuˬ ve pa taw, suh-oˬ k'oˆ k'o ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, maˇ suh shiˍ htaˇ teˇ k'o G'uiˬsha gu na-e laˇ hehˉ leh venˇbaˆ hpehˇ la hehˉ k'oˆ leh bon lawˬ ve, suh k'o ponˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, haꞈ yuˬ ve chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw hpehꞈ jaw meuˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ-a, peuˬ aˉ k'o chi kaꞈ k'awꞈ peuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ, k'awꞈ ponˬ e tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ k'oˆ tuˬ ve hkanˍ ve haꞈ ve k'o, chaw hkehˉ chaw hk'e le ngaˬ hui teˇ hkeh laˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve taˇ te. Haꞈ yuˬ-a leh beuꞈ leh naˬ zuhꞈ leh maˇ caˇ maˇ dawˬ kaꞈ taˇ te. Maˇ hpehꞈ kaꞈ g'a hpehꞈ-oˬ ve aˬ, te maˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw k'o kaꞈ yaꞈ taw mehˆ hpfuhˇ te leh g'uiˬ k'o kaꞈ g'uiˬ leh hawˬ k'o hawˬ-a leh hkanˍ yuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve, hkanˍ yuˬ k'oˆ gaˇ ve, hkanˍ yuˬ htaˇ ponˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui shiˍ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ceˇ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 suhˍ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ pa taw nawˬ hui dawˇ ha dawˇ hkiˉ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve, Haˍnaˆ kaꞈ yawˇ ve dawˇ haˍ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˬ k'oˆ ve chaw nawˬ mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hk'oˆ, nawˬ cheu awˬ hk'oˆ, nawˬ loꞈ awˬ hk'oˆ taˆ ciˇ-oˬ ve, nawˬ taˇ poˆ taˇ k'awꞈ pfuhˇ tiꞈ-a loꞈ-e. Taˇ poˆ pfuhˇ-a leh kaˇ hk'oˆ taˆ-e kaꞈ, hpehˇ teh k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ hpehˇ teh, kaˇ hehˇ jaˇ-e la k'oˆ ve hk'e le k'ai ve g'uiˬ yawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ to neˉ kaˇ hk'oˆ ciˇ-oˬ ve, nawˬ pfuhˇ-a ve awˬ vuiˬ k'oˆ ve chaw kaˇ taˆ ve pa taw hpehˇ teh-a loˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha aꞈ piˇ pa taw nawˬ taˇ pfuhˇ tiꞈ-a loˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ k'o, lawˬ-e nawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ 55, 22 awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo taˍ piˇ-a, chiˇ aꞈ piˇ-a k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, awˬ vuiˇ vuiˇ ve chi mo mo ve awˬ yanˇ awˬ pon vuiˇ suhˍ ve awˬ pon taˇ ca dawˇ nyi. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve leh lawꞈ ve yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 6 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Ca taw ngaˬ hui vuiˇ vuiˇ taˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma tawˇ pa haˉ te tehˆ maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve, saˍ kehˍ g'aꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ saˍ kehˍ g'aꞈ ve, kaˇ g'aꞈ ve chiˉ feu feu maˇ mawˬ taˇ vaˇ k'o, mvuhˇ tehˬ miˬ tehˬ chiˉ feu feu mawˬ ve pa taw ngaˬ hui chaw yaꞈ k'aw hk'oˆ ceh mehˆ chiˉ feu feu nyi ve. Chi pa taw kaˇ feu ve feu ve k'o chi aꞈ chi aꞈ laˬ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ k'o, ngaˬ hui maˍ laˇ ve vuiˇ suhˍ lo aˬ miˍ paw a laˇ kuiˬ ceh tiˉ mawˬ ve pa taw, paw a laˇ kuiˬ ceh nyi leh k'ai ve, oˇ kaˬ lo paw a laˇ ve mawˬ ve hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ yaꞈ maˇ hpiˇ ve hk'aw awˬ leh meuˇ k'o dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve. Teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve chi ceh yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve nawˬ mawˬ laˇ ve hk'e ceh k'ai k'oˆ ve awˬ leuˉ chi hpu hpu awˬ pon leuˉ dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve chi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve chi lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lawꞈ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh a shaꞈ teꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ laˇ k'o, awˬ leuˉ chi ma ma taˇ dawˇ nyi k'ai. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ vuiˬ ga pfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ laˇ k'o, awˬ chawˇ te daꞈ ve, hawˉ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ k'o ga daꞈ tuˬ awˬ pon Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:2 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Suh htehꞈ teˇ htehꞈ tiˉ k'o toꞈ maˇ g'a le. Aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ hkawˇ teˇ hkawˇ tiˉ k'o hk'aˬ ma aˬ miˍ tuˉ keu tuˉ yaw toꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shiˉ g'uiˬ hkawˇ laiˉ maˬ, suh htehꞈ laiˉ maˬ toꞈ a laˇ k'o, oˇ teˇ maˬ toꞈ ve chi teˇ maˬ haw pfuhˍ a ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, toꞈ ve suhˆ aˬ miˍ bon aˬ miˍ teˇ po hpehꞈ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ nawˬ htaꞈ ga ve, nawˬ ngaˬ ga ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, oˇ ve chaw aˬ miˍ bawˇ lonˉ hk'e le, aˬ miˍ teˇ kaˬ ceh ve hk'e le, chi hui hui ve awˬ peu lonˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a leh ga daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ chaw, nawˬ ceh tiˉ k'o maˇ lawꞈ, ngaˬ ceh tiˉ k'o maˇ lawꞈ, yaꞈ hk'aˇ pawˇ daꞈ k'o, lawꞈ e ve pa taw le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh uiˍ la heh la tuˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve pa taw, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka nehˉ 3 leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, chi hk'oˆ kaꞈ tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Chi awˬ lawn k'o, tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve, tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ ve cawˬ la ve ceˇ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve chi awˬ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te puiˉ la ve ceˇ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw dawˇ law puiˉ la ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngeuˍ keu laˇ ve. Dawˇ law puiˉ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve cawˬ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve cawˬ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw leh tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ tuˬ ve, tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ k'o, yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ k'o daꞈ ve te puiˉ la ve, daꞈ ve te puiˉ k'o dawˇ law puiˉ la ve, dawˇ law puiˉ k'o haꞈ pehnˇ ve biˇ la ve, chi hk'e te biˇ la ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ chaw paiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh, teˇ nyi po teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh, teˇ g'aˇ ve awˬ teꞈ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ leh te g'a ve k'o, ngaˬ hui chaw uiˍ la daꞈ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ tuˬ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh hkehˉ chaw hk'e ceh laˬ ve mehˍ. Teˇ hkui ceh tiˉ chehˇ ve awˬ chi mvuh mvuh maˇ chehˇ le, teˇ hkui ngaˬ k'o yuˇ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peuˬ g'a G'uiˬsha mawˬ ve G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Heuˆ sha hpawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ te toˇ ve, g'uiˬ baˇ mvuh k'o mvuh ve, g'uiˬ baˇ yaꞈ k'o yaꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ ve iˉ kaˆ chi loꞈ la laˇ k'o lehˬ, heuˆ sha hpawˇ chi tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ tuˬ ve awˬ chi nyi ma hk'aw taˇ loꞈ la tcuh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh chehˇ tcuh, mvuh taˆ e k'o mvuh taˆ e, nehˬ yaꞈ e k'o nehˬ yaꞈ e le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ te toˇ chehˇ ve hk'e ceh te haꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la tcuh k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ loꞈ la tcuh. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haiˬ pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ le le g'aꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ngaˬ hui awˬ bon g'a chehˇ ve, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ laˇ ve pa taw, ha lehˬ chehˇ pyawˬ chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pon ti caˇ ti dawˬ ve pawehˇ gu laˇ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw k'o, chaw mawˇ k'o mawˇ ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ co shi fuˉ ko nyi k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ k'o loˍ k'o loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui yehˬ k'a k'o yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw k'o na-e la ve awˬ bon, dawˇ haˍ chehˇ k'o dawˇ sha ve awˬ bon, a shu yawˇ venˇbaˆ te chehˇ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve meuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, nyi hk'aˇ suh kuiˬ poˬ kuiˬ ca chehˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ te piˇ laˇ ve htaꞈ dawˇ G'uiˬsha haꞈ ve ve awˬ